Tlawmpal ah nungak nu pakhat a kum upa ngaimi va nei kho lomi kha van ra su ka sinah a si lo thang si lo. Ka uha siapa nan nih chung cu COVID nan ṭi lo ti thawng ka theih. Kei zong ka ṭi ve lo. Ka hong la le thla nan ka campiak la ti si. Elaw ka ti le. Innkhan pakhat ah ka luhpi le zei thla kan campiak la ka ti. Va neihnak ding ah thla ka cam zungzal le a ka pe bal lo ti. Pathian mi hman zong ka hal lengmang hna le an cam ko le a ka pe bal lo ti. Kan campiak la an pek bak la ka ti. Keimah nih khan zei bantuk pa thlen a duh ti le a felmi zong ti lo a tung sangmi ai dawhmi ah si bak si ka ti. Nazareth khua Jesuh in a tung sangmi ai dawhmi kan pek ti ve. Ani cu 401k timi hman khi thong som ko hrawng nei cu a fel tukmi rum ngaimi su. A tial le a ka pek thong hnih tangka thong hnih a ka pek. Kan nu kha ka pek. Cu Pathian nih zaangfah le cu nu cu a kum vui bak ah ti a min cu ka chim la lo. Ai dawh bak mi pek ko cu. Le atu le bang hi cu ti an su si dawr zarkar thong som thum si. An rum ning hi mu American ah. Kha lio khi cu biakinn an khar dih puh mu lo. Khualtlawn zong ah lo. A kawl khualtlawng ngammi cu kan tlawm tuk ia phun ah khin. Kha tikah saza chum nai na tlun i lak te thlami kan hmuh. Nangmah tangka te na tlung ko lo maw an van ka ti cu. Hlan ah cun khiti bek khi zel khin kuat khawh si lo. Ve check lawng in tuah khawh si. Keimah ten ka tlung ee ka ti na bank khong van hal an ka hal a halmi kha an um pah len. Bank khong ka van pek hna tikah zarh khat zarh hnih chungah dollar thong li hrawng ka bank a lut cu. Kan nu ka chim le khuruar ko. Zom an hi Bawipa i phun si ko lo ma? A kan pe tu zong chuan cho vi chu. Cu hnu ah COVID-19 lio ah khan aho hmanh crusade tuah ngam lo. Family an i rawk tuk pum le an fawn ti lo. American cu Laimi kan tam tuk lawmam tikah Indiana lawng hmanh ah thong sawmli hrawng um cu. Nan nih Norway hna tuak hmanh an tlawm tuk rih cu mu. Thongling mual hlun bu man ke thong thum le zali si khi nan nih a za tiat. Dek nan si thong hnih hrawng rang lawng nan si rua. Ka cu capo si ko le ti. Home crusade an ka sawm tuk le har ngai mi tu cu ka va kal le ka hong tlun le kan har ngai. Inn chung ka lu lai ah hin kan nu nih ka angki ka phoiter viar tuk man. Ka COVID lio kha o a zual tuk kha. COVID-19 ka ni ni tiang kai din ti lo. Pathian nih aw ka cawl cang ni ah cun te nan ral vialte nan ke tangah nan lamh chih hna lai te Malakhi donghnak lei ah vulei pressure kan petu sifah thluachuah hmuh khawh lonak vialte kha nan lamh be dih hna lai ti su ma ka chim cang ka te piangthar mi hrin ṭhan khuaong tong lo min tam tuk hacang rial nung min tam tuk cu lei thluachuah zong hmu zing lo van thluachuah zong hmu zing lo sivang kan um cu Pathian nih vancung pennak biakam thar a pemhmi pawl cu mu biakam hlun in kan chim cun Pathian nawl ngaimi cu van thluachuah vawlei thluachuah kan kam bak cu rumter zong kan sen bak cu mah kha thaizing le kan chim te lai cucaah khan tu chuni tiang kai din kho ti lo Salomo a cheu nih i din deuh a ka timi zong um ve tu kum hi tlawmte ka solo deuh bantuk ka theih sinan rawl caan tampi ka nei lai ti kai lawm bak ve cu hlan cun rawl tuk mi ka sinan ti a rawl caan hrim zong ka nei lo kum khat an Khrihfabu hlei kuan ha ka khirh na cu ka busy tuk nak ah mu home crusade ka ai ti cawk lo kan tuan cawk lo zeicahtiah vancung i ka rung ṭum cu ti keimah duhnak tuah awk khan si loin a ka thlahtu duhnak tuah awk khan a si deuh ti kan Bawipa Jesuh pi nih hin Johan a ngan paruk relnak 38 ah vancung i vawlei kong ṭummi hi keimah duhnak tlinter ah ka ra lo a ka thlahtu duhnak tlinter ah ka ra ti. Hihi Pathian rian a ṭuanmi le zumtu vialte nih pemhtu a si le teh. Bawi mi kan ngaihthiam hna Bawipa lung a tling ai lo. Kan i sik peng ah Bawipa thinhang. A nawl kan ngei lo Bawipa thinhang. A nawl kan ngei Bawipa i lawm. Phundang chim sin kan i toidor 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 nun tiang Bawipa kan kawl tikah Bawipa ai lawm i kan puarhran tikah Satan ai lawm ve. Satan nawl ngaimi nan sik timi cu. Cucaah rawl ul ṭha timi nih thluachuah an co hnga maw? Co ne mam hlah, co ne mam hlah. A ul bakmi lawng nih thluachuah an co. Mi ngaihthiam ṭha timi nih thluachuah an co hnga maw? Ziamet co la le ṭah bu zong mi ngaithiam mi te an co ko la. Bible carel ṭha tuk ti ṭung, rel ṭung lo zi thlen co la, ziru mi te co la. Rel peng ah ti co si selo maw? Tu chun a kan cawnpiak le ṭha ngai timi thil cu hlah maw? Co hlah co hlah a tuah taktak tu lawng nih kan cawn dingmi vialte zong selo maw? Ah hi cu ka van kal tak ko lai sau tuk sual lai ca. Ve ah Chanrelnak pahnihnak a ngan 19 a hme paruk ah kan hmuhmi cu chanrelnak pahnihnak ngan 19 relnak paruk Siangpahrang Josaphat Bawipa ṭihmi pa nih chim a mifim pawl Israel hruaitu ding ah a thimmi hna kha bia ruah hna nan tuahmi kha ṭha tein ruat u te zeicahtiah bia nan ceihmi cu minung ca si lo te Bawipa ca a si. Nan biakhiahnak ah Bawipa cu nan sinah aa tel lengmang ve ti. Ram le miphun ca khua kan khan tikah, Khrihfabu khua kan khan tikah, mu meeting kan tuah tikah, minung ca si lo Bawipa ca a si ti. Nan biakhiahnak ah Bawipa cu ai tel lengmang ve ti. Meeting tuah zongah zeitik poah ah dupe depe pengtlang hna va ṭanh ca na thlisuah pit thlumak la kha. Nan biakhiahnak ah Bawipa ai tel lengmang ve ti le hei tuak hmanh. Jesuh pi cu chim tuah hlah. Donald J. Trump nih kan thu sir zeitin nan um hnga? Ai ai ai. A dir zong nan dir ngam pek lo aw. Meeting Khrihfa pa hlei nga kan tuah hlei hnih kan tuah nak khin ti. Putin hei thu ve seh, Joe Biden hei thu ve seh, Donald Trump hei thu ve seh. A dir ngam zong ding zong nan um pek lo. Nan ṭih lehlam hi cu. Vawleicung siangpahrang president vialte he tahchunh awk a ṭha lomi Jesuh pi kan pawngah a ṭhu ve ko ti thei manh. Zeimi nih lawh hnga? Dai ziziat te dah um lo. A dir zong na dir ngam lo. Biasau zong na chim ngam la lo kha. Ṭha tein khua kan tuak lo dawh cu. Cu hnu ah teh cucaah Bawipa ṭihnak cu nan cungah um seh ti. Tuchan mi piangthar pawl Bawipa kan hei ṭih lo ning khi Bawipa nakin mi thla man a ṭih deuh. Bawipa nakin COVID-19 a ṭih deuh. Pathian nakin zei khi na rianṭuannak na Bawipa man a ṭih deuh kha bantuk pawl kha cu tam hel tlaknak cu si lo eh nun hi tam tuk cawn in nan hau ti dak su. Kha zeiti Bawipa ṭihnak cu nan cung Pathian man a ṭih lomi cu khuaruahhar ngai kan si cu. Mei khanghnak zong a nei, thluachuah vialte zong nei, dantatnak zong nei, a duh tluk a lian nganmi Pathian na ṭih lomi si tluk hmanh Bawipa ṭih a nawl ngeih te ai tlai dihmi si ai ṭhin khomi si lo. Zeitindah a ti ṭhan? Ah, ui, khoi dah ka van phak cu. Nan tuahmi kha i ralring u. Zeitintiah Bawipa kan Pathian sinah cun a ti, biading merh siseh, duhdan ngei siseh, ziknawh siseh um lo tiah a ti. Pathian hmai hin duhdan ngei um kho lo, ai zertiang kho lo mu, ralring tein um u. Cu hnuah biading kha merh a nga lo ti, duhdan zong a nga lo, ziknawh zong nga lo ti. Hihi Bible ah ai ṭial ko nak khin mu pakhat man khi zul le follow kan i kan i tim lo cu. Kan hei rel sawsawh pakhat man kan tuah lo cu aw. Cucaah Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu saza hna le Farasi mi nakin nan dinfel deuh lo ahcun ti vancung pennak chungah nan lut kho lai lo a ti. Matthai ngan panga relnak pakul ah Farasi mi hna cu lenglei tuahnak zoh dawh sawsawh a si lo cu kannih cu hi ka an dawh toidor toidor nun um lai le toidor nun thei a tlai lai cu hi ka an dinfel um lai dinfel a tlai lai cu ngaihthiam nun ka nan chuak lai biahman chuak lai ka ti chuna an cawn cang kha hi ka len thil ṭha lawng te chuak ding si Farasi mi nakin nan dinfel deuh lo ahcun Pathian pennak chung nan lut kho lai lo ti Kannih cu chunglen ra cang lai cu Farasi mi cu lenglei sirang thumi thlam bantuk ti na ka Bawipa nih. Cucaah a bia kan theih poah ah a za tiah nanmah le nanmah hleng hlah u ti. A bia cu a tuahtu tuah deuh u ti. Kha Jeim ngan pakhat relnak 22 ah Laimi cu thei ah kan za tuk cang, cawn ah kan za tuk cang, chim thiam ah kan za tuk hoi cang. Holah kan sawm la ti zong kan za tuk. Zeithla kan chambau. Kanmah nih tuah ding paoh kan chambau cu. Mi ngaihthiam ah kan chambau tuk. Toidor ah kan chambau tuk. Bible cen ah kan chambau tuk. Chungkhar pum ah kan chambau tuk. Cucaah Bible ca zong hi tampi rel ṭung pakhat hmanh nunpi ṭung lo. Crusade atu le tu tuah tuah lo ah a cheu le bang chiti nai ah pakhat nu kan hawi nu nih a ka chawnh le za chum tukum cu kan nih Khrihfabu cu crusade kan tuah la lo ti ziah ka ti le kan pastor te le kan Khrihfa pa nih voi tam tuk kan tuah le nanmah ning peng nan si le tukum cu kan lin lai kan ti ti. Cucu a hmaan ngaimi lo ko nain hi tluk tuah hmanh i hi lawng si cun tuah lo a lo bak lo ding phun kan kan um hoi cu. Tuah kha ṭha e sinain hi tluk tangka dih nan kan cahmi le hi tluk mu hotel te hna nan kan liam piakmi hi mu a ngai tu zong i biatak hau thla zong cam deuh hau cu nan theih u cu. Hi bantuk revival crusade tuah hin aw kan nu le kan pa hna pasarih riat tal cu rawl ul ding si cu. Hlan bantuk in thiang thlarau rian ṭuan ti lo. Khualtlawng tukmi ka si le rawl an rak ul tuknak thlan cam tuknak cun kan van kal ah kan ai theih tuk cu. Thlacam lo tuknak hmun ah cun ti ah har tuk vi cu. Kan Khrihfabu khi Pathian zaangfahnak thlacam an ṭhawng bak. Le kanmah chan kan kan rak ṭhawng le. Zahre mang khi kan kan mino pawl nih an sawm. Zahre mang kalnak cu ka kal lengmang ve ko ai theimi zong kan si ko le. Zahre mang crusade tuahnak ah revival tlung thlum ah ti zong ka thei bal tuk lo aw. Thei bal lo ti ko ning. Eh tutan mino pawl hi Mirang holh a thiam ti an man sawm hnga khei ti ko. Devotion ah khan kei kha an ka sawm ve. Zingchiar tuah ding ah. Cu ahcun kan Khrihfabu ah nau pawi liomi Joseph nu nutung note hrahre nu cu hnu dah si pakhat kha minung pathum kha hi kan Khrihfabu zong kan thingal tuk zong kan si lo thi dengmang ni thum chung rawl an ul cu nau hna a pawi liomi si cu revival a tlung ciam a leh bak ai mino vialte a rak ni hlok ni cu Dr. Remang nih timi cu hi thlarau revival hi hi kan nu le pathum rawl ulnak hi si ti cu kan Khrihfabu ah thlacam kong kan cawn te lai. Kei hi thlacam hruaitu kum nga ka hruai hna. Kum ni le cheu kan van cam bak ah khin atu ka fapa Silo te Aaron te pawl khi chim an ngeih salo ling te si chaw tlamval dep hrang hrang khi Camp David timi ah khin revival crusade kan tuah i kan pa Vanram le mino pawl vialte inn khat pakhat an i erh. Kan nih thlacam group kha pin lei ah inn inn pakhat ah keimah le ka phoi pawl kha 24 hour in nithum chung rawl kan ul. Dr. Van Ramuk le nupi nih timi cu vawlei cung khual kan tlawnnak hi tluk revival ṭhawng kan hmu bal lo ti ko. Thlacamnak hmun ah zia vawlei cung khual kan tlawnnak ah pa lawng te hi vialte thlacam hi nanmah lawng kan hmuh ti cu. Kan nih cu Sailo pa te kanmah pawl pu pu Lalbat Dr. Bawi Thang te pawl pak khong khong do kan au tuk nak biak zong khe ti tim cu. Kha ruang Khrihfabu pakhat evangelist panga zong kan chuak ve cu. Mah tan khan kan mino khi pakhat man tang lo thiang thlarau tong dih hna. Sailo te pawl khi an van piang thale Bible siang kai cu. Le ka kha biadang de ka van kal le mu thlacam a ṭha ngai ti theih ko ṭung thla zong cam lo. Rawl ul a ṭha ti ulh bal lo. Zei na co lai, ziru te na co ko lai. Cucaah a bia theinan a tuah ṭung lomi cu ti hi bantuk mi hi an si. Mi pa nih thlalang aa bi i amah le amah a hmu. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha aa philh colh ti. Crusade kai ṭung a ṭha ngai ti ṭung i lawi zeihmanh tuah ti lo vai van dih. Hlan tu ah khan cun thlarau nih rian ṭuan ngai dang le ti kan van kal ah hin daw revival a tlung a leh na let cu atu na hmu ti maw hmu hlah um lo thlarau mang ṭam tlung cu ma a rak kawl ve mi a hal ve mi thinlung bak in atu biatak ti rak i biatak mi khi co si cang hi cucaah timi cu a ti sihmanhsehlaw ti mi a luattertu nawlbia tling chungah ṭha tein aa bi i cu cucu a ruat peng i a theihmi kha philh lo tein a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah thluachuah a pek lawmhnak a pek ti. Cucaah Bible ca na relmi zong kha i nunpi tuah ding khi si. Pastor nih an kan cawnpiakmi, evangelist an kan cawnpiakmi zong kha a ṭha ngai si lo, tuah taktak. Kan hnu ah ka chim lengmang mi cu Canada Sia Cung Cin Khrihfabu crusade ka tuah. Kanmah Thantlang hi ke mu nurem te bol thek lai cu zing zing nau le zing nau te min si. Ah Thantlang nih hi kan inn pa thek inn pa lawng te na si ko kha. Mah kha te kha a vapa kha sini Ṭhio Cin fapa Hripi an nupa an cathiam mi fim an si. Crusade nu le va dawtnak kong ka cawnpiak hna, va le upat ning pawl ka cawnpiak hna tikah family kong ka cawnpiak hna. Cu Sini Ṭhio Cin fapa cu min ka philh eh. Kha pa kan naupa nih timi cu Saza Chum tutan na honmi hi kanmah chung nih thluachuah kan co bik ti. Zia ka ti le nupi le family kong na kan cawnpiakmi ka nupi le ka fale cungah a tuah colhmi lawng ne ti ca ka tuah thluahmah ti. Zingzing nau nih khan a van ti ve hoi le na kan cawnpiakmi vialte ka va le ka fale cung ka tuah thluahmah. Zarkhat na kan caam hnawh le kanmah chung nih thluachuah kan hmuh bik te. Canada ram cu nanmah bantuk minung an tlawm tuk cu. Khuasari lawng minung an um. A zate ka kal dih. Ka kalnak ding paohpaoh kha an chawnh cia hna. A bia ṭha tein rak ngai u, pianthar tiang lawng a za lo kha, va le upat hau kha, va le hmai tangdor hau kha, Pathian duhnak tuah hau kha, nupi dawt hau kha, kha chuan co ka kal lai ding tiang chon hna cu. Ka chim duhmi cu an tuah taktak ta chuan co bak. Mi ngaihthiam a ṭha tuk ti ṭung, homan ngaihthiam bal lo zei kha co hnga? Zero mi te co ko la. Ṭahbu zong mi ngaithiam mi te na co ve ko la si lo maw? Ngaihthiam kong zong kan cawn lai. Mu kan cawn lai. Cucaah nawlbia tling chungah ṭha tein aa bi i a theihmi kha phil loin a ruat peng a tuahmi pa nih thluachuah mu la ti si ko cu te. Zeiti mezi alaka cun free cun thluachuah cun hmuh khawh zia ta la si lo maw? Ka chim cang ka te. Khamnak co le hrin ṭhan cu vancung kainak thluachuah munak si lo. Mihin ṭhan chan tawi an tam tuk, khong tong lo tam tuk. Thi tikah vancung kai ti ko la. Zeitindah kan hmuh ṭhan ti si ahcun um, okay. Ve ah siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih a me pathum zawn te kan zoh lai. David nih a fapa Solomon rovui. David mizei? Prophet. A fa Solomon te milian ngan taktak rovui. Cun zei na tuahmi poah le khuazei lei paoh i naa mernak ah na hlawh a tlinnak hnga ti. IBC Khrihfabu future kan nunnak nan nunnak ah nan hlawh a tlinnak hnga ai khat. Moses phungbia cauk chungah aa ṭial bangin a ti. Moses phungbia cu Bible ah hmuh khawh a si. Biakam thar a chuah hlan ah Ah, zeiti aa ṭial bangin Bawipa na Pathian bia beuhmi kha na zulh hna lai i amah lam kha na zulh hna lai i a nawlbia hna le a phungbia hna le a phunglam hna le a hngalhternak hna kha na ulh hna lai ti. Chim duhmi cu Pathian Bible hi Moses phungbia na rel tikah na rel sawh lai lo. Zul a timi na zul lai, ul timi na ul lai. Na tuah taktak lai. Cu tikah hmailei ah na hlawhtling lai ti. Zei si Bible? Nan Khrihfabu ningpi in a hme he ngan he. Bible ca ni khat ah kan fale zong half hour tal Bible ca na rel hau cu. Zeitin me Pathian thawchuah mi Bible rel lo pi kan ṭhen khawh lai. Kum thongkhat le kum zanga le kum sawm nga rau in an ṭialmi si le a ṭialnak hmun zong ai khat lo, a kum zong ai khat lo. Kum kua hra dih si lo. Kum thongkhat le kum zanga le kum sawm nga. Pathian nih Bible in minung an kawl. Bible hi um la silo Pathian biak zong kan thiam lai lo. Scientist ṭialmi zong si lo. Tuzing ah ka chim cang bantuk khan mo telephone a ṭha bik nai cawk zongah charger na chat lo ai chawn kho lai lo. Motor ka zero mileage nai cawk zongah charger na chat lo or gas na raw lo kal bal lai lo. Mi piang thar a simi paohpaoh hi Bible carel lo a nga lo, Bible carel lo pin tuah thluak an na kal ti lai. Na rel tikah tam tuk rel i tim hlah. Thla cam ta Bawipa na bia hi PhD zong nih fian ko sale lo, lawyer zong fial ko salo, thlarau bia thlarau bia lawng nih fiannak pek. Ka rel tikah Bible hong ka chawn law kan chawnh ve lai. Thiang Thlarau hong ka bawm na ti le mah ten pem kho si lo. Tam tuk in rel tim hlah cheu cu te re Bible ka chuah tin duh tuk cu an rel an chuah pakhat an nun pi lo tuk man. Sweden Sweden ah ka kal le kan naupa pakhat cu a van chia i a nupi kha a thluak khi something wrong, something zin dah um cu. An pa nih Malaysia a rak vel a rak vel tawnmi kha a thinlung hmaan lo tikah khan Sweden Sweden cozah sinah khan atu ah a ka velh ti cu. Kan inn chung na lu ahcun palek kan tlaihter la ti le nu le va an si ko tikah khan a ka tlaihter taktak rua lo ti cu a lut bak palek auh colh bak a ka vuak lengmang ti. Cu nu cu chon ah hin a fim ngai ṭung. Asana thinlung rak a dam ti lo tikah van lu deuh khan theih khawh si ma kha. Cu tikah palek nih an zumh ve. A vapa thong an thlak. Cu lawng si lo. A fale pathum cozah nih an chuh hna. Ka va kal lio ah khan A ka ṭah hnawh lengmang i keimah hmanh ka cei chin chap ah zinglei pakhat tiang hna kha a ṭap cang cu. Rawl ul ko ne ka ti rawl kulh ter cu. Zeithlak Bible ca ka rel lai siapa ti le Jonah kha va rel law ka ti. Jonah a va rel tikah voikhat voihnih rel le a dih cang ti cu. Silo a dang i thleng hlah Jonah lawng lawng ka thiang thlarau hmal rak rel ka ti le a rel peng cu. Kei kha cu an ram ah kum ti lo ka kal cang Australia a van ka chawnh le ti. Vawlei cung Bible ah hin Jonah ṭha bik ti. Zei ruangah ka ti le zumtu hna hi Pathian nawl kan ngeih lo tikah Bawipa nih a kan chimhhrin ti. Ti le ta tho ti. Atu zong hi Bawipa nawl ka ngei lo caah kan innchung a rawk dih ti. Bawipa chimhrinnak nih Pathian ke ram ah kan kunter ti. Rawl a kan ulhter ti. Rawl ulh lawng salon kan zia vialte kan ṭhin tikah Pathian thinlung ai thleng ṭhan ti. Ani le bang cu a pemh tuk ciammam i khuabung si mah cu mu. Indiana khuabung Khrihfabu um le voi hnih ka kal cang. Khuabung vialte ah thlarau a thuk bik ai cang. Rawl lo le ti lo bak nan rawl ul cu. Kanau atu chan ah tak ul ding si lo. Ti na ding lai aw ka ti le a din. Pathian nih a thlacamnak van theih ciammam le a fale cozah nih pathum an pekmi a chuhmi kha a van pek ṭhan. Na nupi hi a hmaanmi kan rak relmi a hmaan lo nangmah tu na hmaan an ti cu. Asinain a fel tuk i a nupi cu inn bil pek zong thei lo. A cu tluk i a tuah to bu amah nih bil pek peng rih cu. Kei chim duhmi cu Bible ca kan relmi hi i nunpi dingah tuah taktak dingah keimah Pathian zaangfahnak in ti ka tuah bakmi lawng chimmi ka si cu. Nikhat ah Bible ca hin ah zei pruk te hna ka rel cu aw. Family kong ka chim, ka nupi le ka fale cung ka tuah bakmi ka chim. Mizaw damnak ti tikah dam a ki li nga lo cu. Kha cu van chia ko sih. Joshua ngan pakhat relnak pariat ah. Joshua ngan pakhat relnak pariat hi phungbia nih na ka chuah tak hlah sih ti. Cucaah zumtu vialte Pathian hmai ah pasal ṭha nusal ṭha si duhmi cu Bible ca ai tlaih bakmi kan si la. Kan fal zong nu le pa zong ziah Facebook zoh tuk tak sawsawh zei ka ti la khi vaurawng zoh hei ti rong vaurawng ka lau mi kha mu Lai pa kuzung hei ti man to dan zoh peng kho ai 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 Indiana lai thil thuam zoh man zaria zaku nan zoh khio nu pawl nan zuar mi khi ah kan pa van ramuk te pawl phung chimi zan hi long nan zoh chi tuak man ah ṭapi phu kan tam Le pastor panga hrawng nih bia in ka ruahmi si za chum. Atu lio i Laimi thlarau ah kan thattu cu vaurawng hin si ti. Vaurawng timi cu nan theih cu aw ram a buai tik tikah zei thlan chim la vei la vei la ti ngeih cun duh tuk cu aw khani khan Bible cerel zong huam ti hna lo thlacam zong huam ti hna lo lo tlau si ko cang cu. Kei nih cun nan thi tiang zoh te law ziru nan co te la ti ram zong ai thleng hlei lo ti thlarau le kan thah dih ti ko cu. Ka cu van kal tak rih si. Hi phungbia nih na ka chuah tak hlah seh. Nu le pa man nih Bible carel na huam le na fa ka rel ter ti hmanh an in zak lo ma. Tuak ṭha tuak. Nu le pa man nih thla kan cam hua lo ka fa thla cam si cu. Na ka chuah tak hlah seh sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ti. Mi ngaithiam na ngaithiam toidor toidor. Rel sawsawh pakman tuah ṭung lo. Na va upat upat na nupi daw daw. Chira sikat pe pek. Nawl ngai ngai su. Tu awkah ralring tein na um nak hnga ti chun zan in ti kha na ruat. Na ruah peng la ti si Bible na rel mi kha. Nan rel ko la lo maw? Thaten tuak man na rel la aw. Nan nih hmai kan dir tikah hin ti thlatuk tak in kan tuah lu te. Bible ca voi tam tuk kan chuah cu. Ze pastor tampi hmanh Bible ca kan teng hamang te la lu aw. Rawl kan ul tuk nak pei kan keng zong hawk dih thi zong chuak ding kan ul cu ti. Ve ah kan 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 khel man kan i leh khawh tung lo. Nupi nih hin a bul peng kan bul cu ti. Ka nupi nak i nga sa kum khat chungah ka tuah piak atu nga sa fi a fi thai cuk tuk hi. Pastor Tan Ong nih timi cu sia chu maw an bu voi hnih kal cang cu. Kan nih cu Bible siang ah pe kan va kai ko cu kan hong lawi Pathian Bible cu kan eh pastor kan tuan ko cu. Nan mah bantuk pawl Pathian nih thluachuah pek lo la pek hna la ti cu aw aw si ko. Kan tuar tuk te ti. Cu maw? Kan tuarmi vialte ka ko Lai mipi nih thluachuah nih nan co ve mi si ko cu. Cu maw? Kha cu van ka tari si lo. Chun zan in mah cu na ruat lai. Zei zeitintiah khi tikah na lam a tluanter hna lai i khi tikah khuaawng na tong lai ti. Bible ca kan relmi vialte kha a taktak i i nunpi thluahmah tikah khan khuaawng na tong lai ti si. Ka duh khawh ning mu. Cu hnu ah Timote kuat hnihnak a ngan pathum a hme 16 ah zeidah kan hmuh? Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi si. Biatak cawnpiaknak ca le palhnak cawnpiaknak alnak ca le palhmi remhnak ca le ti ding te nunnak ding cawnpiaknak ca a ṭhahnemmi si ti. Bible hi scientist zong nih an thei kho lo. Scientist an fim tuk kan ti le ti vancung kong zong an thei lo, hell kong zong an thei lo, thlarau nunnak kong zong thei lo, hell an tla ti la. Cu pinah a zawng minung ka chuak an ti fawl. An hei hruh khawh ning mu. Zawng minung ka chuak lo Pathian nih niruknak a ser. Ka cu chim duhmi si lo. Cucaah chungkhar hruai ning kong zong ram hruai ning kong zong thluak man ning hmurka man ning nupi le fale Khrihfabu hruai ning ai tial dih thlarau nunnak kong he kong zong ai tial dih mah cu Bible cu ka fa rel tiah Bible Pathian nih kan pek ma zia kan pek la kanmah te mi te kan lak la kan rel la si lo maw ka hawipa cu Dokla Rengkun ah ani cu lawyer si cu America na kan phan ani cu pian thar lo tikah cun zeidah si sushi manager tuan mirang holh thiam kei kha a kut tangah sushi ka tuah hawikom kan si cu Bible ca ka rel lengmang le a thin bia kan i ruah kho hua ti le thin hang pa cu ah chumbawi ti hawi ka ti le Bible ca na rel lengmang eh minung nih hei tial chom in ti tial chom in na rel lengmang zei san tlai lo mi ka ti cu hell hi nanmah lawyer pawl mi hrokhol pawl ca Pathian ser ka ti a sualmi zong tangka nan pek hna le miding tu nan nan thong nan thlak hna nanmah pawl ka ti le kan i el le kan i that ding cu kan i kommi si cu kan i el mi si cu lawyer pawl nih Bible nan thei lo he kanmah pawl nih kan thei he Pathian rian ka ṭuan hlan ah cu kan i kom tuk mi sia kan i si ngam eh kan i el ngam ve zu a ding tuk nak ah khan via sushi kan bawi si cu via a thi dengmang le kha hotel nih an thei le via an thlop manh cu bia kan i el hnu cun cu a vei chan hotel ah kan thi tak cu lai pa pa chuak thiam pat dawh cun nan thei nan thei theng lo cu mino nan si lo mu kei chim duhmi cu lawyer zong nih Bible an thei lo scientist zong nih an thei lo Pathian minung pawl nih kan thei tuk hi thluak luklak in nawn nok ci si lo cu si lo maw cu ruangah vancung kong hell kong thluak hman ning kong ai tial dih kan i palhmi vialte remhnak ca dingah mu ai tial dih ti cu hnu ah Bawipa phung cu a ṭhat a tling ti nunnak thar petu a si Bawipa nawlbia cu bochan awk tlak a si zeiti fimnak a baumi fimnak petu si ti Salm fung le kuarelnak pasarih ah ngun chum mi hrokhrol mi sual mi lu vialte khuaitu celh lomi si keimah cu ka pa nih mi nih nin thah lo si le mi na thah ti hna lak timi si cu asinain cu mi hrut pa cu Pathian thawchuah mi Bible hi ka rel ve mu World Trade Center an rak kah hlan ti ah khan American kan phan cang Bible ca ka rel tuk tikah zanlei nazi pahnih pakhat a cheu khin rel kai thok le ti zinglei pathum tiang nak rel cu zeiruang cun ka nupi um lo ka fale um lo cu sushi ka tuah cu Bible ca ka tu tu ka chuah cu rawl hi ka ul tuk nak ka der dih ka thi dengmang cu vancungmi pali an hong ṭum cu kai ihpha zong ka nei lo pherte kai pha le ka kha ki ti cu vancungmi pali ka zan mang an ṭum le an kut hi ka tak cu atin an chiah ngun chum hong kan zoh i hlang til ka zoh ko hna kai thang Enoch bantukin thi lo vancung in kai pi lan ti cu kei nih ka timi cu kan nu kha kum hnih le cheu kan i tong ti lo cu atu ha siat khi atu kum 20 le kum nga si le ma kha cu kha lio kha cu kum khat kum hnih lawng si cu mu kuam tikul ka um lio ah ka khin anu nih ha kha rak neih cu ka fanu ha sia hi ka ngai tuk ka hmu bal lo hlan lio cun FaceTime zong ai chawn kho lo cu aw hmu ka duh tukmi si ka nupi he an hong phan deng mang hi nu thlani hrawng an phan cang la cu ruang cun kan zul hna lo hong kal tak ti an hong tum ning tein an za okay dah thil an zuang lo pakhat a kai tlawmpal pakhat kai za tin kai than cu maka langhnak hmuh timi khi mu khi bantuk pawl ko khi tam tuk te te khan ding ka nei cu le kha lio tin a kan ti bumati bamati ti bak khin sushi dawr ka rak lak ka rak lak sual le ti keimah ka tangka ka neih ciami te na khi thong hra a dih pinah ve ah tangka thong kul din leiba ka nei cu ka nupi phak hlan ah khin ka kha bawipa nih training rak ka pek cu ka cu rawl ul bu rian ka tuan ka der chi lamang cang cu um tu ning ahcun rawl hna ul tuk ahcun sushi dawr ka that thlum ding so a si lo ka kha Pathian nih training kan pek le cun sushi cu ka tuah peng ko location tha lo mi khan aman bak lo Hoi khat le bang cu ti dawr ah ka der tuk cang le kai daw lo tuk cang le ti thil ka va caw le minak an boss pa nih mifir ah ka rel ah ka tlaih hoi cu tuk hmanh. Ka leiba tam tuk cang le uling nupi hi ukip kip cuai khi ka nupi u cem se rengkun an um so cuka cun ka fate ha sia le kan nu cun um cu tangka fang kha zong ka ku kho hna lo. Okhat le bang cu hlan lio cun phone card kha a ban rak cawk si le mah kha phone card te khan kan telephone ah van join i khi ti khin hei chawnh so Hakha ka cu chon har deuh Rengkun ka fawi te ku cu Rengkun cu ka chawnh lengmang le a ka ei a ka ei le fang thum lawng ta ngai. Leiba i tam tuk neih cang phone zong ei chawnh khawh ti lo ka nupi nih ka ngai tuk ve cu kei lai bak ah Pathian ka challenge cang. Bawipa nangmah ca fangku eh chawnh ol ti ko mi na duah na tuah ko mi zin na tuah lo. Fang thum lawng tang cak leiba tam tuk. Cu lio cu ti rawinak cabuai zong kan i le ve khi ka pha ko cu khi tarin ca ka pha le khi cu na rawk ve cu ma cu Pathian sinah ka zai ka zai le kit ko hruaitu kan rak ni lo cawnpiaktu ni lo cu rawl cu ka ul tuk kuna khan ka pem nai lo a thaizing cu motor zong cu ka nei lo le ke ten teu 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 khusik la ka choi le ka rian tuannak hmai ah khan telephone tung ah khin ve im cu a chila inn ka ram ah khan telephone tung ah telephone kha chia zelu tak cozah tak khi ka thinlung ah khan van join ko ca ti ka ra le ka van join ko cu ka join hlan deuh khan bawipa nih a ka chawnh mi cu te tin um mi cu thla kan bawipa nih training kan pek lio ti thla kan cam tuk zong ah hin silent bak cawl lo bak um caan um cu makha Pathian si um ni ngami ma tiok tlak khin um cu ka lungthin kha a mawlmok cang leiba tam tuk nupi le fale um lo mah lo um hoi motor nei hoi lo ka van chawn la ka ti bak in bawipa nih ka um lo um lo kan hmuhsak la ti ko cu eh zin zin a hmuhsak la ti ka ti cu ka cu ka van join ciammam cu ukip nih hello ti ko cu fang thum lawng man simi cu ti nazi pahnih kan i chin a dih kho ti lo ka um lem lo kan hmuhsak lai ti bawipa nih fang hraman hman khi minute 20 hrawng si a tlawm ti so nazi pahnih kan i chawn ukip nih pa chum tangka tam tuk na dih la ka nau ti le alak ka si free si ti ve telephone ka ka thlai ta le ka zun na ka zung ka zun chuak le mu ka hong lut than bawipa nih ka um lem lo kan hmuhsak la ti cu hi kong hi ka van pi a sau tuk te khan ding ka Russia ram Alaska timi na khan keimah lawng bakin ka rak kal cu kei cu ka lung thinlung hak tuk cu Laimi zong ka khan um lo kha kha cu van chim tam tuk lai mu Pathian nih hi a ka cawi a ka thlak a ka cawi a ka thlak cu hi bantuk si khawh nak ding ah khin tlawmpal ah tangka tor ka nei hoi cu kha ka fel tuk le mu zu ka ding lo kuak ka zu lo laka tampi ka pek laksawng tampi ka pek tikah cun one two three a tlawmpal ah thongkul hrawng ka nei cu chim ding a tam tuk cu chia ta si kha kha zei ruangah Bible ca hi Bible ca hi ti nikhat ah nazi cheu hin thla le cheu chung na rel hmanh na rel le thlacam ta hmanh rel lo num sual ahcun nai nuam la lo Pathian thlarau zong nan hlam lai na thlarau zong nan hlam ve lai David Lian nih Pastor David Lian nih timi cu sia chum kan Khrihfabu na ra le ti ṭha tein kan chimh ti pastor ka si ko nan Bible ca ka rel tuk lo ak ti tuk hmanh na kan cawnpiak bak kan ka zoh le Bible siang zong kai fawn lo zei ruang hlei tluk in Pathian nih hman ti na kan cawnpiak le ai dang fawn ti cu a timi pakhat cu cheura chikat nan rak pek lomi nan thi lo nan changku ti lo Bawipa nawl na timi zong kha ka rak pek lomi ka rak tam tuk ka nawl ṭhan ti cu nikhat ah Bible ca nazi cheu rel ti le pakhat in ka rel ti tu hi nazi pathum ka rel ti cu na kalnak thlaruk cang le ti Bible ca lo ka nung kho ti lo ti cu Sulu maw Bible carel nih suai ding si aw sulu maw an suai te tikah cun ti ka khin Bible ca chia law mi nih an rak rel sula ti na phang la cu ka kha cuti phun cun kan um ve cu Bible ca ka rel tuk ahcun kan nu nih khin a van ka chawnh mi khi ka le zok lo a ruang cu ka khin ka thinlung tuk cu kan nu hi thinhang ton la ka ti kham na ti nang na pawng um hi santlai lo nangmah lawng kha rak um lo kan kal tak la ti kal tak timi cu dang ah ka thu la ti cu ka ka cu nu le va timi cu zeitin hnawh hnawh ka si ko cu cuticun nan Khrihfabu ca kan duh piak mi hna cu thlacam nan rak thok dih asila asila Bible te nan rak thok dih lai mu na va rin hla na nupi rin hla nangmah tein ril ko na family ko kan cawn te lai fale he Bible ca rel ṭi ding an Bible ca chuah cio rel cio nu le pa zong rel ve kal lo ding rak rel u ti kal tak ding si lo cu mah kha kan cawn te lai kha cu van kal ta rih si law cu ruang kei zong nih ka timi cu Bawipa na Bible thiang hi ngun chum mihrut man a ka fimter dih. Fimnak a baumi fimnak petu si ti cu. Bible ca ning i nungmi mifim an si cu. Vawlei cung lai mifim i meeting ka tuah lengmang Bawipa ṭih lo mi fim lo. Bawipa ṭih hi fimnak si ti Bawipa nih ca Cathiang nih. Pathian ṭih timi cu nazi pakhat a cheu ka chim tawn caan kan neih si kan chim ṭhan te lai. Kha cu van kal tak rih selaw Sam sawm Isai 50 relnak 11 Midang hrawhnak khua a khang lengmang mi hna ti. Nan dihlak in nanmah khuakhan mi lila nih an bawh hna lai ti. Isaiah 50 relnak 11. Midang lungfahnak, midang rawhnak khua khang lengmang mi hna nanmah tuahsernak khuakhan rel chiami nih khan an bawh hna ti. Thil ṭha tuah lengmang law thluachuah an bawh ve lai. Keimah ṭawnṭok chungmi si maw Bible Pathian suan mi. Cucu Bawipa hrimhrim nih nan cungah tuah lai i asala nan cungah tlunter lai i temnak nan in lai ti. Thil ṭhalo tuahtu vialte hna nan tuahmi nih milung na fahter lengmang na zun lai, milung na lawmhter lengmang na zun lai. Zeiruangah Pathian na tong kho lo na muai kho lo. Mi, mi cung i thil ṭha tuah cu Pathian cungah ka tuah ti na thei hau cu. Thil ṭhalo tuah na zun lai. Kha nazi kha okay a tuan te rih te. Nan ba pah maw? Hi tluk hi ka thlan zong chuak viak cang hi. A ngeih dal cu santlai ve ca. Ka hawl i rang tuk le mah hi kai fum kho tawn lo le. Khinina kursi tuahnak ah kan naupa pakhat nih Mara kan hawipa pakhat nih holh kha rang tuk cang le bia ka chim le vak a dir la kut thlir ko cu eh zeiti thil si ka ti le saza pa zaang fanak te na holh hi fum deuh na holh kho ngam mah ran tuk rak simi kha a via a rak har ngai ve le mu asinain tette khan mi cu Pathian a kan bawmh ahcun si kho ko ti saza chum nih a van chimmi khi a di an pakhat ka lung fiang lo ti a dang a van ot bak hin ka lung hong fiang ti a dong tiang pakhat man ka tlolh bak lo ti cu cu pa hna cu te a tlaihchan tuk le hi ti na dir ah te hi ka le le ka le vancung mi pahnih an dir peng ti cu an khua ka va kal le thluachuah hmuh khawh ning cu khur si na an khua cu vali hong kal cang khi ki chinar khi mu ki chinar in khi khi kha David pi cu Samuel pahnihnak a ngan hlei kan zoh tikah mu David siangpahrang cu ralram in kan lopi kan lopi na ummi Jerusalem innpi a ṭhu ko. A ṭhut ko tikah Saul nupi dawhdawh vialte kha Saul le thi hnu ah ai lak dih. Inn le lo zong ai lak dih. Cucu a nupi an tampi ko nak hin Satan nih luh hnawh cu. Bathsheba kha Uri a nupi kha ai dawh tuk caah ai khol lio ah hmuh. Au fanu dah khi tluk ai dawhmi si va la u ti cu a ṭhat lo a sual ding mu. A lak le ihpi cu. Ihpi. Ihpi tikah nau a pawi lai ti a theih tikah ralram i amah ca nunnak pek i ral a domi Uri a vapa kha a va lakter hna. Van tlunter u ti hong tlung. Uriah na nupi sinah i din ko nawl kan pek ni thum chung te. Pathian nih te kham le sila bal ai ṭial lo mu. A nupi sinah a kal bak lo. A hawile sinah ai nuam peng a ding ai peng tikah David siangpahrang nih zeiti a ralkap pawl kha Uriah hi a inn chung a lut cang maw ti a lut bal lo kanmah sin peng ko ti. Ka hleng kho ti lo Pathian hlen nga lo. Ka hleng ko ti lo ti theih tikah Job kha ca kuat i ralbawipa kha ca kuat i Uriah hi ral a hratnak bik a rak kalter ti a duhnak cu thi seh tinak ah an kalter i a thi an rak kah tawinak in si ko seh Samuel pahnihnak a ngan 12 a ningpi na zoh ṭhan si ahcun David nih thil ṭhalo a tuahmi cu prophet Nathan kha David, David sinah thlah i Siangpahrang David khua pakhat ah hin mirum pa mi tuu tampi thah cawk lo nei ti ko sih. Pakhat pa cu a sifak tuk i tuu pakhat te lawng a ngei. Cucu cu cu tu te cun fanu bantuk in ai cawm ken i kheng zong an i hrawm ṭi a ṭang cung ai pom tawn. Fanu pakhat bantuk in a neih ti a duh tukmi te si ti. Cu mirum pa nih khua lam an neih tikah a tuu tampi that loin mu sifak pa te tu pakhat lawng a neihmi kha thah piak te. David thinhunnak cu al cia ma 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 hngal lo pa cu mu. Bin dah ti. Cu tikah panganak ah khan cun mipa cungah cun David cu a thin a hang hang ciammam i a al ciammam i Nathan sinah cun Bawipa nih a nun bangin mah thil a tuahtu hi thi awk ah tlak. Hi thil a tuah ca le zaangfahnak ngeih lo caah tuufa pakhat cu pali in cham seh ti. Profet Nathan nih zeiti nangmah hin a si. Na luat ti lo kan rak hnawh ko hi. Pathian nih a ka thlah. Saul nupi vialte pek na si, inn lo vialte pek na si. Nai za lo maw? Adang maw chap rih na duh te. Cucaah zeicahdah ka mithmuh i ṭhatlonak tuah awkah Bawipa ka bia cu na zomhtaih i Hit mi Uriah cu vainam in na tuk i ti atu lo a thahter mi nangmah na si ti si. A nupi cu nupi ah naa lak caah naa lak i amah cu Ammon mi vainam in na thah. Cun nangmah nih na ka zomhtaih i Pathian duh lomi tuah cu Pathian zomhtaih. Mi nupi hi tawng law na zun cikcek lai. Mi va tawng law na zun cikcek lai. Tangka na tangka salomi fir ca. Mi vawlei na vei na vawlei salomi lak ca thi nang nan dawi lai. Pianthar lawng za lo. Li chim ca eh miru fater ca. Kha Uriah nupi kha nupi ah naa lak caah vainam cu na inn in ai ṭhen bal lai lo. Hi bangin Bawipa nih zohhmanh nangmah innchung lila ṭhat lonak nangmah cungah ka tlunter lai i na mit kaa hrimhrim ah na nupi le hna cu ka lak hna lai i na innpa ka pek hna lai i hi ni ka hmuh ngan ah na nupi le hna cu eipi hna lai. Zeitintiah nang nih cun hi thil a thli te na tuah, kei nih cun chun ceu ah ka tuah ve lai ti. Thil ṭhalo tuah cu mah le mah cei. David sai tiang ngaithiam no no no. He tlang lak cu si lo eh. Cu tikah zong Bible tang lei hmanh. David cu nupi tampi va nei si kaw a fanu Tamar am eh A fanu Tamar kha ai dawh tuk ti si Bible nih. Pa dang fapa Amnon nih khan a duh tuk i ka dam lo zohkhenh ka hau ro rak ka pe rak ka bultawl tuah ti. A tlaih hrem. A tlaih hrem tikah cun a thangfak tuk na chiat. A fapa Absalom kha Tamar ṭapa Absalom kha a thinhang ciammam i holh bak lo. Namte special ai tat ai tat ciammam i a pa fale paoh rawl danghnak a tuah. Amnon cu ai nuamh saling ah a can dih a cik dih. Thil sual kan tuahmi kan luat la ti ruat hlah. A cheu titi. Zun ṭhan zong khi nan thei lo. Kan sualnak bang dan ah kan tat lo tu nan ti cu tat dil mal me te na thei lo mi cu. Pathian mi mi nih kan thei cu. Eh, rawl ul tuk mi nih kan thei cu. Dr. Van uk nih tin ti ve. Thil ṭhalo kan tuahmi hi thil ṭhalo te na kan leh lengmang ve ti. Thil ṭha tampi kan tuahmi thil ṭha na kan leh lengmang ve ti. Cucu a hmaanmi si cu. Bible pakhat te lawng tlaih awk ṭha lo cu a Genesis biathlam tiang na tu bang na zun lai ti lawng te cu. Cu lawng si lo te David nih hin ralkap tampi ai ser i ka pa le ralkap vialte ka tei dih hna lai ka tha dih hna lai Israel kuk lai ti. A pa hngilh timi nei lo. Kha lawng si lo. David nu, nupi pahra hna cu a fapa Absalom cu Israel tlangval le paṭhawng bak si palian pi. A sam man thlaruk thlasarih va khat lawng ai mit mi pa si. A cak tuk mi si. A dawh zong ai dawh ti. Cu pa nih cun a nupi pahra David nupi pahra i pi dih hna a pa nih a ṭih tuk holh ngam lo. Pathian nih David chiti kan thuh. Na sual ko nan ti maw? No, a hrem cikcek. Kei zong ka ti tawnmi cu ka tlanval lio ka sual tuk caah khan Bawipa bia na ka ceih dan na ka ceih na ding lo tinak pei si la cu cei cikcek te hong ka hrem cak ti ko. A ka hremnak ko ka chim ahcun a tam tuk. New Zealand ah kan naupa pakhat hripi kan naupa pakhat cu ka phungchim ngai peng i ai thleng tuk mi si caah khan mi ngaihthiam kong na chim ni ka lung ka lak tuk i hong ka hrem na ti bantuk ka sual tuk hong ka hrem ve si ti cu. Mi nih a motor man lak an pa zong ngaihthiam hna mak taktak ve tu kha Pathian nih man tuk te la kha cu van kal tak rih si. Cucaah khan mu David belte cu zeiruang dah Pathian nih cutluk in a sual na cun David cu keimah duh ning thinlung a pumi si ti ne. Ral vialte teitu zeiruang a ser ne cutluk i a sual ko ah ni sarih chung bak rawl lo thla camcim Bawipa nawl a fa nunnak ding ca nawl. Cu ruangah David nih Pathian nih timi cu David cu ti sualnak fak a tuah. Sihmanhsehlaw a ka nawl ṭhan i sualnak dang a tuah ti lo ti. Kha ruangah a nupi dang sin hmanhsehlaw Uriah nupi a lakmi Bathsheba sin in zeidah chuak? Oh, a fa a hmasa fa bik a thah piak Bawipa nih. A pahnihnak ah Solomon siangpahrang pek cu. Minung hi a sual lomi kan um lo. Na sualnak hi Bawipa lungtling tein na nawl lai, na tuah ti lai lo cu. Bawipa lung na ton ṭhan lai mu. Kha a lung chung i huatnak ummi cu ti hlennak in a thup lai nain a ṭhat lonak cu mi zapi pumhnak a lang lai ti thuh khawh si lo. Phungthluk bia ngan 26 a mi 26 ah a lung chung i huatnak ai pawi pengmi cu na thup kho lai lo, ka langhter hriam lai ti mibu sinah. Evangelist tampi hna mu e ai chim sual a mualpho kan timi si lo, Pathian nih tuahmi si cu a caan a remnak a zawn a zohmi si cu midang tlaknak ca khur a comi cu cuka cun amah tla lai, midang nenhnak caah lung a hriltu cu lung nih amah nenh lai ti. Mi lungfa ter hi tua lengmang lo ka tei ti na ruah ka khin an hngah ve ko cu. Kha ruangah pei Haman nih Mordekai thlainak ca dingah dong song tung bunter hna. Siangpahrang ngun khen ngun khonnak hmun ah talent thong hra chia. Judah mi nih kha thah pet ding in order chuah ciammam. Siangpahrang nu Esther nih rawl ulpi ciammam hna i ti lo rawl lo thla cam ciammam. Amah tu in thlai diam ai. Judah mi tu kha amah miphun thah ding nawl an chuah ko thah pet ko hna te. Cucaah cun Pathian biak timi hi nangmah duhning keimah duhning luklak in biak lo. Pathian duhning biak hau cu. Ka piangthar timi zong zong lo za lo. Piangthar vancung na kai ti la. Ngaihthiam nun zong nei fawn lo. Thil ṭhalo kan tuahmi Pathian cungah tla dih, thil ṭha kan tuah Pathian cungah tla. Siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih 44 ah kan hmuh. Solomon nih Simai kha hitin ti, Simai cu Absalom i a ralkap pa. Solomon nih hitin ti, Simai, nangmah nih ka pa David cungah ṭhatlonak na tuahmi vialte kha na lu cungin na hngalh ko. Cucaah na ṭhatlonak cu Bawipa nih na lu cungah a kirter lai ti. Keimah chimmi si lo, Solomon siangpahrang nih chim. Ka pa cungah ṭhatlonak na tuahmi vialte cu nai thei dih ko kha. Pathian nih nangmah lu cung kirter lai ti. Na tuahmi na zun lai. Thil ṭha tampi tuah caah na zun ve lai. A cheu nih cun tuahsernak a biapi lo bantuk nan aupi hi aw. Pathian nih hman ning kal ve ko hna seh. Hrin ṭhan hnu ah born again fa sinak co hnu ah tuahsernak ṭha zeitluk in dah biapi. Atu hi Bible ca pei ka rel hi. Pathian nih kan tuahmi thil paohpaoh hi a thli te kan tuahmi si hna seh, a chia a sala a ṭha kan tuahmi si hna seh, a chia kan tuahmi hna si hna seh, bia a ceih dih hna lai ti. Phungchimtu a ngan 12 relnak 14 ah minung Pathian fale kan tuahmi paohpaoh nih bia ceih ṭhan dih lai. A vaivuan ding pakhat um lo. Hebrew ngan pali relnak 33 ah Pathian sinin thuh khawhmi thil zeihmanh um lo ti. Hebrew ngan 14 relnak 33 ah Pathian sinah thuh khawhmi zeihmanh um lo. Sermi thil vialte hi an dihlak in Pathian hmaika an lang dih hi hi ari. Amah sinah cun kan kong kan i chim cio te ko lai. Jesuh mai biaceih kan chuah tikah hin aw hell tla ding ni tel lo, Pathian fa lawng kan i tel lai. Ka kan rak tuah maw, na rak tuah maw tiah vawlei cung judgment tu kan tuah lai lo. Nangmah nih na rak tuahmi vialte kha nangmah te nai chim lai. Na philmi zong hi an theihter dih ti lai. Na nun lio kan nun lio kan tuahmi chia ta ding pakhat hmanh lo, kan van thi bak lai i a kan zulh lai. Ziah zohca Biathlam a ngan 14 relnak 33 ah cun vancung in aw pakhat ka theih i hihi ṭial tuah, Khrih zumbu te thimi cu lunglawm min si ruangah vancung kai hell kan tlai lai lo caah Thlarau nih a si hrimhrim lai ti. An rian ṭuannak nih khan a zulh hna lai i rian an ṭuannak cu an i din cang lai ti. Miding fel nan ding fel ko ti lai lo, Pathian rian ṭuanmi kan ṭuan ko ti lai lo, piangthar mi ṭhalo mi nan ṭhalo ko ti lai lo, kan van thi bak ah a kan zul dih lai, chia ta ding pakhat lo. Khrih hmai a lang dih ti lai. Na ngam maw? Cucaah cun kan tuahmi thil vialte hi Khrihfa upa meeting na tuahmi zong Pathian ca ka tuah. Kha Bible ca kan rel lai. Kolosai ngan pathum relnak 17. Pathian kan Pa cu Khrih thawngin nan lawmh caah nan tuahmi thil si hna seh, wait, ok si. Nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Bawipa Jesuh min in si dih ko hna seh ti. Na chimmi na tuahmi hi Jesuh cu ai tel maw? I check. A bawmtu dingah sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi cu ti a dihlak in Pathian thangṭhatnak ca siter ko ti. Korin kuat khat a ngan 10 30 khat ah nan tuahmi vialte nan din vialte amah Jesuh sunparnak ca si ko seh ti. Korin kuat khat a ngan 16 relnak 33 ahcun 14 ah nan tuahmi thil paohpaoh cu dawtnak in tuah u ti. Dawtnak cu Pathian a si, Pathian cu dawtnak si caah nan tuahmi hi a cheu cu nan nupi le cung nan tuahmi zong dawtnak tel loin ṭau ne ah nan tuahmi tam tuk. Khrihfabu chung movement cawlcanghnak vialte zong hi Pathian tel loin na tuah sawhmi tam tuk. Jesuh mai nih kang dih te lai. Kan zoh lai Bible ah. Cun Rom chungah cun Paul nih fakpi in a chim. Cun zei thil paoh zumhnak thawngin tuah lomi cu sual a si ti cu. Chim duhmi cu vancung ah Khrih hmai biaceih kan si te lai i Jesuh tel lo, dawtnak tel lo, mu Pathian sunparnak si loin zum lotu pawl nih thil ṭha an tuah bantukin na tuah sawsawhmi vialte kha vancung ah mei nih kang dih te lai. Siang asa suili chin e vancungmi vialte nih sunparnak pek in na tong lai lo. Vawlei cungah khawng ton ding tong lai lo. Cu ruangah khan a pem lomi pawl cu ka rak tuahpi hna, ka tipi hna, keimah nih ka tuahpi hna. Pathian nih min ṭhatnak credit a co lo. Nangmah nih na co dih. Cucaah cun rak zoh hmanh. A sau pah cang cah khan wait okay tlawmpal ka van kal rih lai. Korin kuat khat a ngan pathum a mi khat. Zei thil zeicahtiah Pathian nih Jesuh Khrih lawnglawng cu Korin kuat khat a ngan pathum hme khat maw a tanglei vialte kha Jesuh Khrih lawnglawng cu a hram ca kan a chia cang i hram dang zeihmanh chiah awk ding um ti lo. Cu hram chung i saknak ding thilri ca cun a cheu nih sui maw, ngun maw, lungvar mansung maw an hman hna lai. Cun a cheu nih thing maw, di maw, capawl maw an hman hna lai ti. Mi piangthar vialte nih Pathian ca kan timi hi a man a fak deuh, a tlawm deuh, nan pek chim ai lo la lo ti. Cun an sakmi cio cu zeidah an lawh taktak ti kha Khrih ni nih langhter lai ti. Jesuh mai biaceihnak Khrih ni nih langhter lai. Zeicahtiah cu ni mei nih cun an rianṭuanmi kha an hneksak cio hna lai i zeidah an lawh taktak ti cu mei nih cun a langhter lai ti. Sizung ah surgery tuahmi nan um bal maw? Kei voi thum in ka tuah cang ka ti ka tuchun ah. Voi li hin ta. Kan body pi check an kan duh tikah kan angki kan phoih i sizung angki kan eiter i kuapi an kan luter i electric an van hme tikah kan thluak khal ning kan thin kan thi zong thei dih. Khi bantukin Pathian hmai kan chuah tikah vawlei cung kan tuah ṭuanmi vialte hi zum lo tu bantukin thil ṭha tu bantukin na tuah sawhmi vialte kha mei nih a ṭhet te lai. Jesuh ai telmi dawtnak ai telmi Pathian sunparnak ca na tuahmi paoh kha Jesuh mai mei nih kan kho lai lo. Vancung ah min ṭhatnak sui chin vialte na hmuh te lai. Cu lawng si lo vawlei thluachuah na hmu bak lai cu. Main test te lai. Ka khin zumtu lawng kan te lai. Zum lomi te lai lo. Hihi a ruak kan the lo ca kan duh paoh kan um cu. Cu ruangah thaizing thok cun ek in na phiah zongah Bawipa ca ka phiah. Rawl na chum zongah Bawipa ca ka chumh. Vi tingtang na tum zong Bawipa ca ka tum. Meeting na tuah Pathian ca ka tuah. Sifak ngakṭah na bawmh Pathian ka pek. Cu maw? Kan cawn ti lai tampi. Cu lungput nei ding kan si cu. A cheu cu khi dawtnak zong tel hlah, Jesuh zong tel hlah, tuah sawsawh. Pathian a hmuh dih li nga lo. Cu zeitin thla ti ṭhan? Inn saknak ding hram chungah pakhat nih inn a sak i cu a sakmi cu mei nih cun a hrawh khawh lo ahcun cu pa nih cun laksawng a hmuh lai ti. Vancungmi vialte nih sunparnak pek le sui vialte cu te. Nang te zei na co ti la mu. Cu hnu ah ti ṭhanmi cu asinain ahohmanh nih a sakmi inn cu a kangh dih ahcun cu inn cu a sung ko lai. Mei chung khin luat bantuk a si lai nain amah cu khamh si ko lai. Ti zei ruangah a hrin ṭhami lawng nih tel ka khin zum lo tu nih tel lai lo. Zumtu vialte Khrih mai biaceih kan si ti lai. Vawlei cung na tuahmi vialte lang dih te lai. Na rak mi lang dih te lai, na ṭhatnak lang ti lai. Khrihfa pa a fel takmi nan lang ti lai le ti ṭawn ah phunphai ai nawn nok mi nan lang ti la. Evangelist tang ka duh phun i ṭuan mi an lang dih te lai. A fel bak mi kan lang la. Pastor mu an lang dih te lai. Nan lang cio la kan lang cio lai. Ai thup mi pakam lo. Na tuah mi vialte an zulh la ka kan biaceih ti lai. Hi pem ve lo na duh paoh na nung bal lai lo. Tuak mi aw pian thalong zat ṭung lo kha. Cucaah a donghnak ah kan Pathian hi kanmah duh paoh biak a ngah lo ning le pekchanh ngah lo ning kha mu. Genesis a ngan pali relnak pakhat kan zoh si ahcun Kain le Abel kong na hmuh lai. Aho cawnpiaknak zong ka thei bal lo keimah tein ka chim ve ko lai. Kain nih cun mu lothlo a si caah a lo chung chuakmi kha Bawipa a pek. Bawipa nih a duh lo. Cohlang lo. Nangmah duh paoh thil na tuahmi paoh na cohlang am si cohlan la le. Lungput ṭhat lo tuk bu na thil tuah zeitin dah Bawipa nih duh lai. Tahchunhnak ah kan fanu kan fapa hna nih kan worship an kan hruai ṭingṭang an tum cu oh ṭha maw ṭha in ta a thli te nan sek tu lengmang na cu Pathian a fih ko ta cu. A nga lo te. Thil ṭhalo tuah tuk bu in Bawipa nih duh lo. Kha cu van chia ta rih si. Cun ti Abel zong nih khan Abel cu saṭil zuami si cah a saṭil nih a hrin hmasa bik kha a thah i ti a sa ṭhat bik na kha Bawipa pek ti. Cu tikah khan Abel a laksawng cungah cun Bawipa cu a lung a si ai lawm a ti. Sihmanhsehlaw Kain le laksawng cungah khan cun a lung a si lo i ti. Kain cu a thinhung i a hmaichia ti. Bawipa nih a cohlan lo tikah hmaichia cang. Cu tikah Bawipa nih Kain cu a thawh i zeicahdah na thinhun in na hmaichiat? Ṭhatnak kha rak tuah law na mer ko hnga ti. Thil ṭha rel cawk lo kan tuahmi hi kan ngaihthiam nun kan tuh, pekchanh nun kan tuh, dinfelnak kan tuh, ngaihthiam khi nawlngaih kan tuh, an keu ti lai. Nai lawm ti lai cu. Hika hin zei thla chim duhmi si hika chan lio ah hin Bawipa lungtonnak ca dingah vegetable luklak in raithawi ngah lo. Misifak nih tu eh thuro an hman lai leng te hna man. Mirum deuh nih tu an hman caw. Sathi lawng lawng nih Bawipa lawmter khawhmi kha vegetable a pek diam ai. Bawipa nih no ka duh lo te. Nangmah duh ning po Pathian pek chan ngah lo. Amah duh ning pe khau ti cu. Kha kha Bawipa nih thlarau minung can theihter ko la cu. Cucaah cun hika na ti ṭhanmi zei ti ṭhatnak kha rak tuah na merh ko hnga sihmanhsehlaw ṭhatlonak kha na rak tuah caah ti vegetable pek kha na ka nehsawh sin thil na rak tuah ah caah sualnak nih cun nangmah tei awkah sahrang bantuk an bawh ko ti na rak tuahmi thil ṭhalo nih sahrang bantuk an bawh ve ko hi ti Nangmah kha uk an duh rih te, an uk bak lai ti. Sihmanhsehlaw nangmah nih na tei awk pei si cu, na tei awk si tiah kan cawnpiak. Cun Bawipa nih hin mu Pathian bia hi a fim tuk caah Bible ca rel lo pin a ngah lo cu. Na rak rel lai ṭha te na leh la lai cu. Atu zongah Bible ca tampi ka chim cu mu. Kha Bible ca ai ṭial lomi huha na a ṭial zong na ṭial zong ka hmu huha lo hi aw. Asinain ṭial lo zong a ṭha tein ngai law tuah ve ko ca. Si lo maw? A cheu cu ka hin nan kah, ka khin nan ve le ti ṭha ko eh. Tikin tikin tuah cu kei cu khi nan zohnak nan i ṭialnak luklak ah ṭha tein nan ngai lo ku seh. Ka duh ve lo khi pawl khi mu. Ka thiam tuk ve ko, tuah ka thiam tuk. Ka fale zong mirang bantuk an si la, nan thiam hua lo. An ka bawmh khawh dih ka thiam lomi vialte. Rum le nei ngai van kap hni ko ti ve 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 pakhat man i ṭial i pakhat man zoh ti lo. Canada zong crusade ka tuah le rawl kong ka cawn piak hna le a van di bak rawl kan ul lai ti order ka chuah ciammam cu. Keimah hmai khah lo ai thawh na. U le du tuk nan thiam lo nan si tikah cun Thlantlang kan napa peng thawng nih timi cu uchum nang hi nai dang e ti kan pa van ram ukra le rawl kong kan cawn piak le kan i tial dih Bible cang special kan i tial le kan ul te la kan ti le atu tiang kan ul bal lo ti na van kan cawn piak le di lai ul cang na si na van ti cu kan lut bak lo ti ko cu peng thawng na cu ai thawh le ti Thlantlang peng thawng nan thi tuk kha Rawl hi nu rian lawng ka rel ti cu. Az keimah bak nih ka rak hruai hna la ti ko eh an ngun keng cu koi peng peng thong cu ama an wei ama anu kha kan nu ka pu far si mu ka nu kan nupi pa far si cu kha ka van kal tak rih si law cu ca cun mi tampi hi mu hi ka han Jesuh nih a lamkaltu hna ke ṭawlnak kong han a chim i phundang deuh ka van lak si ahcun Jesuh nih Matthai Johan ngan 33 relnak 15 nan caah i zohchun awk kan tuahpiak cang hna ti. Kan tuahpiakmi hna ka tuah salo i zohchun rak tuah ve ding ah ti ka si. Nan ca i ka tuah bantuk khan nannih zong nih nan tuah ve awk a si. A tangah khan a chimmi cu Atu cu hi biatak hi nan hngalh cang. Nan tuah taktak ahcun zeitluk in dek nan i lawmh lai ti a kan cawnpiak. Tuzaan i kan chimmi vialte hi theih lawng ah za lo, cawn lawng ah za lo, tuah taktak hau ti si. Cucaah cun a bia kan theih poah a za tiah nanmah le nanmah hleng hlah u. A bia nan theihmi cu tuah taktak u ti. Tuchun ah khan a tlangpi in mu kan body vialte remh dih hau, kan communing remh hau. Mu ngaihthiam nun neih lomi kha Rawl camnak balcirnak in chuahter i ngaihthiam nun luhter. Bia ṭhalo chimmi kha ngol. Theitlai ṭha kan tlainak ding vialte cik i tan dih hau timi kha kan cawng. A tlangpi in tampi kan chim. Cucaah khan a donghnak ah vancung pennak cu ti lo chung i thuhmi ro bantuk a si ti. Matthai ngan 13 relnak 44 ah. Vancung pennak cu ai thupmi si caah healing power neimi zong nan hmu kho lo. Zeiruangah vawlei cawh i diamond lianpi thumi vawlei chiah lang kho lo te. Lo thlo pa nih a van hmuh a hua mu sual tuk ele le hi kan pem ko hi thluachuah vialte hi a neimi vialte a zuar dih a lo ning in cawk ti kei zong Pathian aw theih tiang lawng si lo mizaw dam tiang lawng si loin ka van hmuh tikah ka su si dor zong ka phelhral dih. Ngaihthiam nun cu ka van zuan hnawh ciammam i a phen ah thluachuah rak ngan tuk cu. A kan daw lomi dawtnak phen ah a thluachuah i thup. A nawl ngeihnak phen ah, dinfelnak phen ah. A phen lengmang ah ai thupmi hmuh har tuk cu. Cu maw? Thuhmi ro thil bantuk a si ti. A tang ah zeiti? Vancung pennak cu ti rili chungah chehmi sur bantuk a si ti. Nga phun zakip vialte tlaih dih ti. Thluachuah nan timi vialte tlaih dih ti. Cucaah cun pianthar lawng a za lo. Thluachuah timi cu vancung pennak pemmi nih kan co. Kan pa vanram ka chim lai mu ka saza si anih cu. Dakung miuti hrawng hrang i an si rak fah tuk i breakfast ei awk kan nei lo van lei kan hoi le thla kan cam ti ti ni. Amah nih a kan chimh DC ah. Mi nih an kan pek le kan ei, an kan pek lo le rawl kan ul beh ti tuak hmanh. Khi tluk a nupi khi ti. Ulen nih a ka chim a kan chim le a nungak lio ai daw tuk le Laipa zong nih helh ngam ding si lo ti cu. Falam ah mi lian ngan tuk si a ṭa le vialte khi DC zong kho. Ka an mah zong paza si an upat hnu ne tong cu mu. Daku mi ti thong na khin saza pa pakhat na kan leng ti cu. An umnak cu a kil hreng tuk ahcun deng tuk va si tikah cun bus train in a ṭum in ke honnak a ba tuk ti. A van kan phak cu a edur kha zong kan pe kho lo ti cu. Hi bantuk hna chung hi kan thang kan chiat ti cu. A hnu ah kan kong a van hlat le a zele an si fak tuk ti ka theih ti. A van kan leng ṭhan le ei ding he tangka van kan put ti. Kan nih pawl Pathian rian ṭuan ding si lo nanmah hi nan si a kan ti ti tuk. Kawlram pi nih khin passport chuak kho lo ding an tuah cu aw Pathian nih tuahmi si ti kha aw. Le hei chim ah tampi ka za si mu. Ani amah level in thluachuah co keimah ka level thluachuah co ve le. Atu cu Bawipa nih zaangfah caah visa na kum ning in pek. Kum khat chungah a duh tik paoh luhchuah. Tangka phurhmi zat khi chim ci ci American kal khawh ti lo. Ani ti a chim dih hna cu. Cu vialte cu tangka na chian ti tikah kan nih Lai miphun can kan sifak tuk i sifak ngakṭah ka bawmh lengmang hna a dih i ka kal ṭhan an ka pek ṭhan a le peng ti cu. Fan nei lo nan thlarau fale kan tam tuk. Voikhat a hon ah Khrihfabu 30 an pel hna lai cu American ka zong ah hin. Dawtnak laksawng an langh mi ter vialte khi vulei thluachuah he van thluachuah he. Atu zong kha kei zong Bawipa nak zaangfah caah ngaihthiam nun te ka pemh ve. A ka daw lomi dawt ka pemh, a nawl ngaih ka pemh, dinfel ka pemh. Mi ngaihthiam tiang in mu. Mi puar pa toidon nun ka pemh. Ai thupmi vialte kha ka co dih. Mi khi tangka ka coih hna zong an ka cham la timi ka ruat lo. Zeiruangah thluachuah umnak ka theih tuk cang cu. Kha ca khan hal hau lo khin thluachuah nih a kan dawi thluahmah ko cu. Hal len hau lo kan Pathian hrut lo. Fale zong an piangthar dih lai. Chungkhar ah taksa thinlung thlarau dam. Vulei tirawl van tirawl an cawm hna lai. Cucu vancung pennak suvornak kong ah kan cawnmi si. Cucaah ka piangthar e ti lawng za lo. Zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi ka biapi ding ruat law tuah taktak law co law thil dang vialte a dih kho ti lomi thluachuah ka han chimmi cu zeidah si a sau tuk sulai ka kal ta ko lai mu okay cu um ko cang seh cucaah cun Pathian bia timi hi Bawipa nih kan zaangfah selaw mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm mi nan va si dah vancung pennak nan mah ta ti Jesuh nih Ngaihthiam nun kan hei chambau ning. Bible carel kan hei chambau ning mu. Toidor nun kan hei chambau ning. A biathli kan hei thelo khawh ning. Hi an daw tlazia zuar pin kan ṭhut khori cu tuak hmanh. Chungkhar pumnak man an hei huam huha lo ning. Nu le pa man ngaihthiam nun an hei nei lo khawh ning khi mu. Hi zeitluk in dah kan chambau. Mah hi thla na cam tik zongah rawl nul tik zongah Bawipa ka thluak le ka taksa nih ka chambau ka ti nain na chambau ti na duh lo cu aw. Vancung pennak pemi nun na chambau ti aw ka chambau tuk kan ti khawh cu. Khrihfabu chung zongah ka khin pastor kan pu ti hna lo, ka khin chairman zong kan pu lo. E zoom tu pawl kan mah pawl thlacam kan der tuk. Kanmah kan i pu ko cu. Chungkhar zongah nupi pu kan duh lo, fale pu kan duh lo. Keimah ka si, nan pa ka si. Ka thlacam mi tlawm tuk, balcak rel mi tlawm tuk kan ti khawh cang cu. Vancung pennak pem lomi cu mi lawnglawng ka nangmah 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 na ti le nai hmul ti lai lo cu. Ka ka zei. Evi le Adam zong kha zoh hmanh hi thingthei ei hlah u ti tikah khan an ei cu mu. An ei tikah Bawipa zanlei van i chuak zi ti. Adam mipa ei hlah kan timi na ei dah ra ti. Na ka serpiak mi nu nih khan a ka pek ti. Mi nu zei na ei ti le rulpi nih a ka dihnak ti. Kha ruangah vancung pennak pe lomi paoh nih cun amah ruangah amah ruang na ti peng la. Vancung pennak pe mi cun keimah chambau si, keimah ruang si ka ti khawh cu. Tucaan ah kan chimmi Pathian bia hi Pathian pennak hi a bia neitu Pathian nih Pathian dawtmi Khrihfabu ca zungzal caan thluachuah kan pek piak u seh.